Kerja mulu ini kagak kaya-kaya. Wah, ada kerjaan itu. Ngapain bang bengong we? Gue lu ngagetin baik. Mikirin apa sih bang bengong baik? Iya cek ini kerja mulu duita ora. Bang, kerjaan gampang, cuma ngelap doang. Gajinya sampai 5 juta. Wah, di mana cik? Tibang ngelapin lidah buaya doang. Oh, yang ditanam cik? Lah bukan, no, buaya yang dirawa. Lah murun atuh cik. Pala gue dicaplok. Lah keren ya orang nggak ada palanya. Si gocek kagak dianta. Hehehe.